ТӀаккха хьажал, укхаз вай дарс дар, тӀехьара дарс да ер, «مائة عاملة». ТӀаккха Муслима яхача тайпара, Муслима лахад из. Из мутлакъ фиӀл аьлар вай. Мутлакъ фиӀл аьлар вай. الفعل على الإطلاق, къияси Ӏамил аьлар вай. МоллагӀа хийца долаш дола фиӀл да из. Цо хьаеш йола Ӏамал, Ӏамил къияси лоархӀаргья аьлар вай. Ну, цул тӀехьа из исм фаӀил, цо хьоахадаь дола исм мафӀул, сифат мушаббахӀаташ, уж царах фу де деза? Ма хьона хӀанз самаӀи Ӏамил я كان. كان яхаш дола фиӀл. Цох хьадаьккхача исм фаӀил كائن хул. Из исм фаӀил къияси Ӏамил хургья? ЯӀни вопрос отт вай. Вот цу жай тӀа цо хьадувцачох, из исм фаӀил цунах хьадаьккха дола, цу тайпара дола фиӀлах хьадаьккха. Исм фаӀил хуле, сифат мушаббахӀат хуле, исм мафӀул хуле, тоже из самаӀи Ӏамил лоархӀаргья из. كان, масала, дийца, цу كان хьаяьккхар, из самаӀи лоархӀаргья. Цудухьа из исм фаӀил, укхо дувцаш дола исм мафӀул, сифат мушаббахӀат хьанех хьадаьккха хила деза? الفعل المطلق، الفعل على الإطلاق. Цох хьадаьккха хила деза. Исм фаӀил, исм мафӀул, сифат мушаббахӀат. ТӀаккха мара хул цхьа Ӏамил къияси, йоах цо. Дика заметить хӀама да из, машаАллахӀ. ТӀаккха والمعنوية, маӀнавий йола Ӏавамил сайр хи тӀехьа цу бӀаьнех шиъ я-кх уж, منها, цу маӀнавий, منها, цу бӀаьнех عددان, шиъ я. МалагӀаш я шиъ? ЦаӀ رافع المبتدأ والخبر, мубтадаъ хабара рафӀ деш яр. То есть, фу оал, мубтадаа рафӀ деш яр, хабара рафӀ деш яр Ӏамил маӀнавий оал. Види? نحو زيد قائم. Цу زيد яхачун рафӀ даь хилча, рафӀ дайта Ӏамил хила езий цун? Еза. قائم яхачун рафӀ дайта Ӏамил хила езий? Еза. Значит, иӀраб ма дий из, деций? А иӀраб яхар фу яхар да? تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل яхар да из. الداخلة عليها. ХӀа. Ӏавамилаш бахьанца хувцалуш яр жимма. Ӏавамил мича я вайна Ӏамил яхача? Ӏамил маӀнавий яхар да из, йоах цо. زيد яхачун, قائم яхачун. Кхы шоллагӀа ма вай, шиъ ма йоах маӀнавий Ӏамил. ЦаӀ мубтадаъ хабара рафӀ деш яр аьлар вай. ШоллагӀа яр ورافع الفعل المضارع, мудариӀ фиӀла рафӀ деш яр. Тоже نحو يضرب زيد оал, оал. يضرب, фиӀл хьалха дӀаоттаду вай. Цу фиӀла يضرب яхача фиӀла рафӀ ма даьдий. РафӀ дайтар фу Ӏамил яхача, фу оал из? Ӏамил маӀнавий оал из, йоах цо. ТӀаккха, والعامل في الفعل المضارع, мудариӀ фиӀлагахь Ӏамил йола Ӏамил, هو, из фу я аьлча, из Ӏамил, هو, из وقوعه, из Ӏамил, وقوعه, из фиӀл латтар да-кх, из фиӀл мудариӀ латтар да-кх موقع الاسم, исм латтача метте. ХӀанз يضرب زيد оалий, из يضرب яхар хьанна когаметта латт? ضارب, да? Мубтадаъ когаметта латт. زيد قائم аьле, мубтадаъ исм латташ ма хулий, первый латташ хилац. Исм как асл лоархӀ. Исмах хӀама яьннай, дӀахо ма лаьш прижимче яьннай, масдар хьайоалаш ма яьннай. Исм керттера лаьрхӀа. Хьа уже фиӀл фарӀ яр из, фарӀ цо хьаяьннай, из яр из. Цо хьадаьнна дош дар фиӀл. ТӀаккха цо хьадаьннар цо ийша ма хулий, хулий? Асл ийша хулий фарӀ? Хул. Цудухьа из асл цо заменять даь дар. Асли когаметта из يضرب яха фиӀл латтандаь дар. Цудухьа из лаьрхӀа, цун санна Ӏамал дӀаеннай цунах. Хьажал, والعامل في الفعل المضارع, из рафӀ Ӏамал йиташ дар фуд бахьан? هو, из Ӏамил, وقوعه, из фиӀл мудариӀ латтар да-кх موقع الاسم латтача метте. То есть мубтадаъ когаметта латт, латт. ФиӀла мубтадаъ мича оалар вай? Оалар вай? Мишта да из мубтадаъ? ЛадувгӀ, фиӀла мубтадаъ мича оалар вай? ФиӀла фиӀл ма оалар вай? Ну, мубтадаъ, ший мубтадаъ дар, цун рафӀ долаш мубтадаъ хилара, да? Асл дар вай. А ер цун когаметта латт, мубтадаъ когаметта. Мубтадаъ мича дар? Ер мубтадаъ заменять деш дош да, и фиӀл да ер. Автоматом цу асли когаметта ер латтара, укхун из Ӏамал яйтай йоах цо, рафӀ Ӏамал. Подожди, в начале предложения исм латт дезар аввал. Масхан. А фиӀл уже второй да, фиӀл фарӀ я. ФиӀл яц главный яр. ХӀаьта цун заменять ду цу мубтадаъс. Цу мубтадаа ший Ӏамил маӀнави. Цун ший Ӏамил маӀнави яр. ТӀаккха цун когаметта латтачунна дӀаяьннай иштта маӀнави Ӏамил. Цунна дайтад маӀнави Ӏамил цар рафӀ. Из йоах цо. Мишта да из кхы? Короче, первый исм хиннай, тӀаккха мара хиннадац фиӀл. Видите, в речи первый исм чӀоагӀа лаьрхӀай, цу исмаца дӀадоладеш хиннад къамаьл. Первый. Хиннай, мубтада долаш. Второй фиӀл цох хьадаьнна ма дий исма. ТӀаккха фиӀла фу де деза вай аьлча, Даьла исма когаметта ма латтий из мубтада, из фиӀл. Исма когаметта ма латтий из фиӀл мудариӀ. Цунна дӀалургда укхо из иӀраб аьнна, иштта дӀаденна цунна из иӀраб йоах. ТӀаккха цунна рафӀ даьр фу Ӏамил хиннай? МаӀнави Ӏамил хиннай. Иштта смысл йолаш я цо яхар. Из яхар да. هو, из цун Ӏамил фий, цу фиӀл мудариӀа Ӏамал яь йола Ӏамил фий? وقوعه, из фиӀл мудариӀ латтар да موقع الاسم, исм латтача метте. Дий? МаӀнави Ӏамил хиннай яхар. Кхетий ца кхетий? Иштта хьона бӀаргагуш Ӏамил яц. ХӀанз хьаоал цо фий. Из маӀнави Ӏамил фий хьаоал цо. والعامل في المبتدأ والخبر, цу мубтадаъ хабарга Ӏамал еш йола Ӏамил هو الابتداء, из да хьона, йоах цо, волалуш хилар, начало хилар. А وهو, из волалуш хилар, из начало яхар да хьона, йоах цо. Из маӀан да из, لا يوجد في الخارج, укх чу доацаш фий из. Хьаькъала арахьа доацаш дола хӀама да из, йоах цо. То есть хьаькъалца да из, йоах цо. Предполагать деш, уме латташ дола хӀама да из, йоах цо. А не бӀаргагуш физически хӀама дац из, йоах цо. ХӀана, примерно, насб деш, фиӀла насб деча хана ينصر оалар вай, لن хьатӀадоагӀар из. Из لن яхар уже خارج العقل ма дарий из. خارج الذهن дар из, уже бӀаргагуш Ӏамил яр из. А ер иштта яц, йоах цо, ер уже керташ лархӀа еза хьа, йоах. Начальное предложение ер, значит, Ӏамил еза, сразу لن тӀа деза он. Дий? Из а воал. Хьал, والعامل في المبتدأ والخبر. Мубтадаъ хабарга Ӏамал яь дар, هو, из الابتداء волалуш хилар да, начало хилар да из предложени. وهو, из начало хилар, дӀаволалуш хилар яхар да хӀама, معنى, маӀан да, смысл я из. Вай къалаьцад أمر معقول حاصل في الذهن. Мишта оал цох? Разумный. Мишта оал цох? Из да из, маӀкъул долаш дола хӀама да из. لا يوجد في الخارج. Хьаькъала арахьа доацаш, хьаькъала чухьнахьа долаш дола хӀама да из. Вай хьаькъалца кхетадеш хӀама да из, а воал. حاصل في الذهن. ХӀа, кхетам чу хьахулаш дола хӀама да из, йоах. То есть представляемый хӀама да из, йоах. А не физически ощущаемый хӀама дац, йоах. لا يوجد في الخارج، خارج الذهن. Къалаьцад вай, أي في الأعيان والألفاظ. Словесно выразить де йиш йоацаш, физически потрогать де йиш йоацаш, Ӏоязде йиш йоацаш, иштта хӀама да из, йоах цо. Уме йиш йола операци я из, а воал. Кхетий? Аз الابتداء яхар, аз ший дош да ма чох цига Ӏамил. Йоах аз де. Начало хилар да, йоах цо, предложени. Начало хуле ха деза Ӏамил маӀнави яр, йоах цо. Кхетий? Начало предложения язъю я, первое предложение, начало. Всё, из ибтидаъ яр ха деза, значит, рафӀ де деза ха деза цунах. Лакхе амир, из ибтидаъ яр уж лакхе даьд. بأن تجرد дий? بأن تجرد من جوازمه ونواصبه. Да, цӀендалар дий? ХӀа, из цӀена хилар цани. بأن تجرد. Из ибтидаъ маца хилар да дош? А мубтадаъ фу аьннадар вай? الاسم المرفوع العاري عن عوامل الأمر، عن عوامل اللفظية. Лафзий Ӏавамил мел я? 98 яр уж. СамаӀий, къиясий йоагӀаш. Уж еррига Ӏамилаш хила йиш яц цун. Так, цудухьа иштта аьннад цо. Кхеташ дий? А дика нийса дар, действительно дар, Алфиято хьаоалар фуд? Мубтадаа рафӀ деш дар дий, Ӏамил маӀнавий йоах Алфията чу. А хабара рафӀ деш йола Ӏамил мубтадаъ йоах. Алфията чу иштта йоах? Йоах. Укхаза иштта йоах. Укхаза иштта йоах. Укх шиннена Ӏамил я, маӀнавий Ӏамил. Йоах. Хилаф хьадисчу. وهذه, хӀанз вай Ӏодийшар, 100 عامل, 100 Ӏамил яр хьона ер, йоах цо. لا يستغني الصغير والكبير والوضيع والرفيع عن معرفتها واستعمالها. Ераш 100 Ӏамил яр хьона, لا يستغني الصغير والكبير, зӀамигачунна, воккхачунна, والوضيع, таӀа волчунна, والرفيع, ай волчунна. То есть низший класса, высший класса яхар да нах бий, авторитеташ, боацараш яхар да. Царна хала зег йоацаш, عن معرفتها, уж йовзар, واستعمالها, уж лелар. То есть использовать ца йича, уж ца езача, бага ег йоацаш Ӏамилаш я хьона уж, мотт бувцаш вола саг. Хадича хӀама дежа гӀо. تم الكتاب. Вай чакхдаьлар, والحمد لله, Дала беркат долда.